S'è dispiaciuta na bestia. Amico, questi sono quanti? L'ha pigliato per una mappina, l'ha pigliato. Sono stato capace di alterare la fisionomia. Io tenevo la bellezza 'e na scimmia. Io quando passavo dint' 'e viche, ascevano 'e femmene 'a dint' 'e vasce. Giovanò, fatevi vedere. Mmm, come siete bello. Giovanò, fatevi ammirare, ca siete bello overo. Giovanò, fatevi osservare, ca siete una magnificenza. Giovanò, mmm. Uh, casino! Tu 'o ssaje che feto. Tu 'o ssaje che feto. Ma che è passato? 'O terremoto accà? E 'o mese sicuro mica lo sto. Mannaggia, m'ha distrutto pure 'o mese sicuro, guardate. A me? Eh, signò, nun ce abbaiate. Chillo ca mo se n'è juto io, chillo là, è tuccato che chiocca. Ah, e che voleva da voi? Niente, niente, è un patuto che mi ronzea per turno e spantichea. Ah, non è il vostro amante? Abbuscò, signore. L'amante mio ha da essere nu malandrino vero, non un appazzicato che sputazza come a chi. Io mo ce vo, vaco ascianno 'e legne 'e ciento cantare, ma metteme cu nu fiammifero. 'a tavola. Io vaco ascianno 'e gruosse, pecché 'e piccerille. Non sono cose per voi. Non mi fanno mosse.